Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. 12 tarík, 1 mac, 2018, cúkkurbaror hóbor. Ze hóborgán náki Rohingya mozlum koumolla bóliyana Europe Unionor torfóttun Amnesty Internationalor Director Regionalor zibár nam náki James Gomezor hóbor mutallek. Ze hóborgán náki English translation Rohingya news. Yar baade 40 lákor uore foijjonto Rohingya mozlum koum decór baire bútore asé. Beggúnore mor torfóttun Jumma Mubarak. EU urges Myanmar to allow UN probe into Rohingya abuses. Zeén náki Europe Unionor torfóttun Bormar uore ekkán húciyari diyé. Zeén náki Rohingya mozlum koumor insaniyotor hélaf goijjé de hínore takid goríballa bóliyana Europe Unionor torfóttun UN ot goilto diballa bóliyana Bormar uore húciyari diyé de yián buzá giyé. Europe Unionor torfóttun ekkán uggwá delegation gorá giyé, zeén náki the delegation of Europe Union countries in Myanmar urge the government, náki Europe Unionor torfóttun uggwá dai bañdá giyé, zeén náki Bormar modé Bormar uore húciyari diyé de hondilla hoilé Europe Unionor delegation íba Bormar modé zaiyana kúla hála gorí internationalor takid goríballa, zeén náki Bormar uore insaniyotor hélaf zulum goijjé de, zeén náki Rakhine Stateor modé hítarar hálotore hárasira gorí fottíkkan sai fariballa ar talac goríballa bóliyana Bormar uore húciyari diyé de yián buzá giyé, zeén náki Europe Unionor hóbor moto. Yar baade arekkán hotá hoó giyé, the request comes after Myanmar military ekkán request neeli aiccé, zeén náki Bormar torfóttun nize baade kobul háiye de hondilla hoilé 10 zon Rohingya mozlum koum mara giyé, Rakhine Stateor modé mara giyé hoiyana Bormar torfóttun kobul goijjé de yián buzá giyé. In a rare move, a military investigation report on witness. Bormar torfóttun ekkán hotár hoó giyé. Military investigation saisé goré de héçe report modin buidbare zibá náki ekzon Rohingya mara giyé hoó de híyan zibá ethnic village modé, zeén náki Mogor farar modé mara giyé. Manúic zeén náki Rohingya ókkol 10 zon mori giyé de hín gat goríyana tuillé de héçe hín ekkán inor din fara Mongdur townshipor modé Rakhine Stateor modé Septemberor modé en hoiyana Bormar torfóttun ekkán report diyé giyé. Zeén náki Borma inkar goijjé de hondilla híyan añára no mari, military torfóttun honó ekkán zulum no gorá, íba farar uore maramari óiye de hoiyana Bormar torfóttun hotá hoó giyé de yiáno buzá giyé. Yar baade arekkán statement bari gorá giyé. In a statement, the Europe Union delegation in the country said, zeén náki ekkán Europe Unionor delegationor hóbor mutallek zana zadde Rohingya ókkolore mara dóra ar zulum seta fottíkkanore saisé goríballa Europe Unionor torfóttun hotá hoó giyé, zeén náki Bormar zobinor góli ar Europe Union de international UN góli ene Rohingya mutallek hálot ókkol keénkeén keénkeén no hínore saisé goríballa bóliyana Europe Unionottun hotá hoó giyé. Zeén náki uttoror Rakhine Stateor modé 6 lákor uore foijjonto Rohingya ókkolottun military operation solai de héçe Bangladecor zobinor uzu zagói foijjé, zibá náki August macot giyé de bosór híbar modé Bangladecor zobinor uzu 6 lákor uore foijjonto Rohingya ókkolottun zagói foijjé buli hoiyana Europe Unionor torfóttun hotá hoó giyé de yiáno buzá giyé. Europe Unionor torfóttun arekkán hotá hoó giyé, impunity of perpetrators of such serious human rights violation must end itself. Zeén náki Rakhine Pine modé Bormar uore, Bormar modé ziín insaniyotor hélaf gorér hínore bon gorón ar hínore fura felón buli hoiyana Amnesty International de Europe Unionor torfóttun hotá hoó giyé de yián buzá giyé. Yar baade it call on the government of Myanmar to fully cooperate in a Human Rights Council independent international fact-finding mission. Bormar uore ekkán abas dil. Bormar modé góliyana ki insaniyotor zulum de hínore takid goríballa ar Bormar uore ki ki soler, ki ki no soler, híyanore takid goríballa saiballa bóliyana ende international community de baade oinno aró party ókkol, tar dondom ókkol góliyana saiballa saádde híyanor uore Bormar torfóttun furafuri híyanor uore inkar gorí diye, mana gorí diye. Zeén náki ar Bormar modé honó party, honó UN, honó international gola no foribó hoiyana Bormar torfóttun hotá hoó giyé de yiáno buzá giyé. Zeén náki ar honó insaniyotor hélaf zulum no, kessú no, ar gola no foribó hoiyana Bormar torfóttun inkar goijjé de yiáno buzá giyé. Arekkán hotá hoó giyé, Amnesty International welcome and the admission by the military, saying it is a shift from its policy. Bormar torfóttun Mongdor elakar modé zibá Bormar hókumote operation solal híyanor uore Bormar torfóttun hotá hoité saádde hondilla ekkán golot óiye buli hoiyana Bormar torfóttun Amnesty International hañsé hotá hoó de yián buzá zar buli hoiyana Bormar torfóttun hotá yíanoré pec gorá zar. Zeén náki yían ekkán golot ói giyói, Bormar torfóttun endilla gorí inkar goittó, kucícot asé. Ítara nize baze hoitó sar. Arekkán hotá hoó giyé, however, it is only the tip of the iceberg and warrants serious independent investigation. Zibá naki Amnesty International or director James Gomez or torfóttun buidbare ekkán statement or modde hotá hoó giyé. Zeén naki August macor modde Bormar hókumote zibá zulum goriyéna, mara dóra goriyéna, 6 lakor uore foijjonto Rohingya ókkolottún zagói foijjé. Ar yíanor uore takid goríbolla furafuri hára sira gorí yíanor takid goríbolla buliyéna Amnesty International or James Gomez or torfóttun hotá hoó giyé de yíano buzá giyé. Zeén naki Bormar uore góli furafuri hálot ókkol talac goron. Yar badin arekkán zana de, it said Amnesty International and other have document, Amnesty International or torfóttun de, UN or torfóttun, Europe Union or bade endilla Doctor Without Border zibá naki MSF or torfóttun ekkán hotá hoó giyé. At least 9,000 Rohingya were killed in Rakhine State from August 25 to September 24 to the Doctors Without Borders. Zeén naki MSF Doctor Without Border torfóttun ekkán hotá hoó giyé de hondilla hoilé, mozlum Rohingyare September or 25 tarík edde 24 taríkor modde zeén naki operation solai de híbar modde 9,000 or uore foijjonto Rohingya mozlum koumore mari félai de híyan. Yar badin arekkán special report bair gorá giyé. In a report published on December 12, 2017, the Global Humanitarian Organization said, zeén naki December or 12 tarík 2017 modde insaniyotor uggwá organization or torfóttun ekkán hotá hoó giyé. Zibá naki Rohingya mozlum koumore mari félai de héçe 71.7 ttún 71 percent óilde héntun 6,700 mara giyé, zeén naki gura fuain. Héntu manúic mara giyé de héçe 730 zon gura fuain mara giyé, zeén naki 5 bosóijjar niso. Mani hás gorí beci percent maijjé de héçe gura fuain mara giyé de yían buzá giyé. Arekkán report bair goijjé de hondilla hoilé, the United Nations has documented mass gang rape killings, including the infect of infants and young children, brutal beatings and disappearance committed by security personnel. In a report, United Nations investigation said such violation many have committed crimes against humanity. Zeén naki United Nations torfóttun ekkán document goríyéna hotá hoó giyé de hondilla hoilé, mozlum Rohingyare mara dóra, hára, zulum, mani endilla gura gura fuain ókkol, zeén naki dud há de fuain ókkol, infants óile dudor fuain ókkol, endilla gura gura fuain ókkolore mara dóra gorí félai. Ar insaniyotor hélaf goijjé de yíanore furafuri UN ottún honó ekkán kessú gorí za foribó hoiyéna hotá hoó giyé de yían buzá giyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yían óilde Amnesty International Director James Gomez or report. Cúkuriya.